มาไส้มานี่ตัดเยื้องตัดโคมตัดเงียงวันตัดเงียวประมาณมั้งเห็นคนไทยใต้อยู่พี่ We're here at the waterfall. Everyone, so we're here at Tat Nyang or something. We're here at the waterfall. There's quite a bit of people here, so not too much, but looks very peaceful here. Today is April. Oh, I didn't say April. Today is February 14th. It's Valentine's Day. Back in America, it's 13th still, and it's my mom's birthday. I wish her happy birthday, Mom. Let's see. They like to shop. Oh, Suventa took it. Venta. It's a bien venta. ตัวนี้จริงอ่ะตัวนี้มันเป็นตาของเราเองเด้อมันอยากเก่าเนี่ยแหละไอ้บ๊อบบี้บอกเอาดอกมันอยากอันนั้นเป็นยังเข้าใจ Show you guys what they got here. Got some elephants, some scorpions. Oh, I want that. Bên lái này ai lắm. Ôi, oh, thay hôm năm ơi. Thôi, thay hộp năm thôi. Thôi, thay hộp năm của gì thằng nào? ใหญ่สีแดงใหญ่แม่เบอร์7หุ่นสีแดงซุปเสร็จแล้วซุปเสร็จเลยบ่ซุปเสร็จเลยอ่ะซุปเสร็จเลยเดี๋ยวร้อยเอ็ดบาทดีๆลูกพอนะฮะบ่คือคนลาวนี่จ้าคือคนยังเดียวนี้เนาะอย่างส่วนเผานะคือคนไทยใต้ปะเวชงๆให้เราเลยลูกเขาจะเป็นคือคนทิเบตคนมองโกปะเนี่ยมองโกเลียนมองโกสันน้อยใช่เอาตัวนี้เลยอ๋อไปซอกตัวหนึ่งให้เจ้าแล้วแปมการตัวนี้ไงแปมอยากนุ่งบ่ฮะบี้นุ่งแม่บ่บี้ซื้อเลยซื้อนุ่งตัวใดก็ได้คันมันข่าวน้ำหอมมันข่าวกันน้ำหอมเลือกให้เราในสุดหนึ่งคือ10,000บ่โอ้ยเลือกให้บ่บี้ดีกว่าค่าเช่าบ่สหาบ่แม่นสิขายเลยเอาเลยค่าหมอขั้นขายนี่คือจะหาค่าหมอซื้อนะเซรีเอาตัวนี้เอามาเลยแม่เลยนะHey, my dress. It's my wardrobe of choice that my family picked on for me. Was it my choice? But whatever.
So I'm here at whatever this place is. I guess they want to preserve this place. We got one tail nut. Bonita, ¿no? Song. Ram. Haloใส่หมวกไหมโอเคงามขนาดโฟนจังซื้อ iPhone ก่อนเอาสักคนบอกได้กว่า Okay, so I'm Tat Yuang Waterfall. They don't say Tat, they say Tat Yuang Waterfall. Tat. Cool. Oh, that's good. Big bye ba? Big bye way. Wow. Down canal. Down canal way. Waterfall is probably down there. When you lump on us. Take by time, boy. By who? Job keep my job. You born ya? Where are cho có con đấy. 1 2 1 2 แล้วนึงyeah. Mr. Sao ya, no. จะนายให้บอบบี้เข้าไปอู้งาม1 2 งามถ่ายเอามาถ่ายกล้องหน้าถ่ายบอบไปด้านเนี่ยสวยเลยหิวข้าว